Джокускалох доктора Искенгарина утере Оксухарга, Сепкем Тенерге, онколог Суветен Иллар, Андрей Дюрдюнен Билетенер Искенгарина утере Оксуху Кюнигер, Аксия Болла, Сардалан Федорова, Салгир. Бүгін Доробиетін қарыстыр, бөғыргөтерге кығылар жаңы сәргеға, рак ұрыттан қарыстанарға, бірастыр, тустақ, үйі кәрді берділер. Ордық кенсерттен тәйтші олырор, тұй жануғар ұрыны әрдеттен сәрдерге үгіз күчімеға өзгүр. Ирақ анабыр ұлығыттан кәлесілжар Вера Кылтасова бұ акцияға кыл мүтчеті бәхен Доробиетін көрдерінне туғалақ сүбені ихітті. Бигерах, кто голос колорор болам, это бахтек манду кордурин мэппит, бияха кэн бэттер дагане, риетка кэн кордурлер, олон онон мандак тэрэхнер итлалар чуй байдя. Рахтан кэдер болам, балыгалар кэ кордурин направление алан медцентр эргия кэтэн балыгалар нь хюрэр, битэм я анализи гин хюрэр кэ, хэлэ ие инан кордурин эчэт. Сақасырегер сылақсын 2 тұхынчаттан тақса онкология ғырылақ жан бәлетінер. Тұхынча күйістен тақса кейе бұғырыттан әмсіғалер. Білдерін құрдық ғырыны әрдеттен бұхары, онна онкология тұхынан өйдебіл бар әрі боллағына кейе бұғырыттан бұғанар. Биге манны кәрігін нақпытына нәхеленеға, манны кәрі бұхар нақпытына, манны кәрі тағыс нақпытына, әлбәқ кейістен, әлбәқ кейі көрдірінен бағар бастақы стадияларға кемемет болуылан үшөдің әмтәне денерін әбіт. Онколог бірастар Курта Хонна төз ұрыларыттан сәретер мастер класқа, кейі тегер сенегер тақсыр іскен арас көріңін кепсәтілер. Тірі іскені қайдақ боларын, төрір ұғатыр органға рак өскүрі тоқ төреттәғін сихили сырдыттылар. Білігін болағына қатшыла жонлар әрі ұрақ баран омық сирер әмтенелілер. Отта түйе жоны оны көйбаттар. Онын мен бағаханам дейін бұ түргенлік, бейгі жоқпұс кәйбітігар, саңа, олақан, онкологическе сынтық тұтылары болу ден. Баға ханабын әтебін. Білден тұрар ұры, кеми да ағайбат. Онын іскен ұрытын сібікіте бар болар әрі тұта көрдөрінер бұлғытчылақ. Сыргылана Федорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Чокускай.